你看见什么话可能感觉的话可此时上午此刻风格的那色白色当季中书书画发丝黑光是白色Шығыс Қазақстан техникалық университетінің жалынды жастары. Дәулет Селипаев атындағы техникалық университетінің дама мероприятии. Так сложилось, что немножко мы его сделали. Может быть, это и сложилось так. Весенний праздник души. Көрмек маман, саптай. Сол үшін, мен өлем бүгін кешіміз өркі сәтліктеріміздің атымыздан ерекше алғызды білдіреміз біздің генеральный спонсорларға. Олка за поддержку наших студенческих инициатив. Сегодня я желаю всего самого хорошего. Башкам за тех, кто нас отвлекает. Жастарға шын ниетімен, ыстық ықыласыммен сәттілік тілеймін. Бүгінгі кеш керемет деңгейде өте. Меня пройдите, пожалуйста, на свои места. Тамаша олай болса, бүгінгі керемет кешіміздің негізгі демеуші. Директора Өскемен қалалық мәслихатының депутаты. Ерлан Төлеубек қызы Өскемен қаласы Аманат партиясының жастар рухы бөлім басшысы. Айдана Алтайбек қызы Айлақ ұқа қалалық паблигінің журналисті Өскемен қалалық еріктілер фронт офисінің басшысы Алтай Өскемен футбол клубының медиа офицері. Қош еттеріңіз.
сценарийді жазып тұр емес пе? Әрине қатысушыларымыз шығармашылық номерлар дайында. Thank you.
Kızlar bu cümle dayına.
Поэтому, если у нас счет один, то верным решением будет сказать, что победила дружба устроит ли ответ обоих сторон. Нет или мы просим раунд в финал? Раунд? Давай, раунд, да, с улифу не сон. Давай, верь! На зуб! Вот вы хаса, ура, сендер, дай им пример, жаримай сразу. Девушки, поддержите. Давай, массаж, массаж, сендер, вот так, ага. Вот так, ага. Прягрет, прягрет. Кем удат, сол удат. Дай им раз. Раз, два, потом что было? Су-ли-фа. Давай, су-ли-фа, да? Алги. Су-ли-фа. Ақ қайы өмір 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 деген
каталақ, өмірге айдам келмейді ғой қайталап деген өлем деп ойлап тұрмын өз басым. Өмірдің не қатысы бар деймін да ағашқа? Өлең басы сүйіп басталады ғой, бұл өлең басы. Арғыр айта ғой енді, қайын деген жерде едің керек? Білмеймін. Ал қайын? Барша жігіттер қауымын ішке қарата шақырайық, бүгінгі кешіміздің... Өте қуаныштымын, сіздерге көп-көп рахмет, осындай кеште шақырып жатқандарыңызға.
Енді барлықтарында әдемісіңдер, барлықтарында шығармашылсыңдар. Мына жерде өздерінің харизмаларыңды көріп жатырмыз, көңіл-күйлеріңді көріп жатырмыз. Бізге де күшті көңіл-күй сыйлап жатсыңдар, сіздерге көп-көп рахмет. Бүгінгі осы кеш, осы бал, мен ойлаймын, әлі көпке дейін бір күшті эмоциялардың естелігі болып қалады деп сендердің өмірлеріңде. Енді бұл жарыс болғаннан кейін олардың тек жеңілетіндер де болады, жеңіске жететіндер де болады. Мен ойлаймын, сондай конкурстар болғанда жеңілді, жеңіске жеткен адамдар ол субъективті фактор. Мына залда бүгінгі ең ерекше әдемі, ең ерекше сондай көңілді, мейірімді жақсы студенттер жиналған. Сол үшін сендерге ең бірінші алғысты білдіремін. Мен білемін, мына апта сендерде өте қиын болған рейтинговый апта, тем более бірінші рейтинг бітті. Сол үшін мен ойлаймын, екінші біздің. Көп-көп рахмет, жалғастырайық. Мерекемен құттықтаймын. Бүгінгі бізге осында керемет көңіл күй, эмоция сыйлағандарыңыз үшін баршаңызға алғыс білдіреміз. Барша осы керемет кешке қатысқан настроение Еркін және Айла және Еркін мен Айланың Айбек есімді досына қолсаңыздар. Құрметті жастар, университетінің ұжымы сіздерге үлкен алғыс, осында керемет іс-шараны ұйымдастырып, бізді қонақ қылып шақырып, әділқазы қатарына қосқандарыңызға. Бірақ енді айта кеткім келеді, мен регалиімді оқыған кезде міндетті түрде университеттің түлегі деп қосуды сұраймын. Бағаны бері айтып отырмын. Екіншіден, құрметті жастар, мен естіп жатырмын, қазір студиясына келе жатыр, барлықтарыңыз білесіздер. Соған дайындық өте нашар деп естідім сіздерде. Бірақ мен айтқым келеді, біз қазір облыстан университеттер келеді, сондықтан тек қана екі университет арасында жарыс болмайды, мықты дайындалады. Дәулет Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан техникалық университетінің қысқы бал 24 кешіне қатысқаны үшін Жанболат Кусан марапатталады. Қошеметтеріңіз болсын қатысушыларға, демей отырайық. Осындай алғыс хатпен. Қатысқаны үшін Қуат Марат марапатталады. Жұпы номинациясына ие болған кім деп ойлайсыздар? Шығармашыл жұп номинациясына ие болған Диас Кәкенов. Бүгінде арнайы спонсорлардың атынан сыйлығы бар құрметті қонақтар. Жеңімпазы Адель Мурзабекова. Ханзадасы мен ханшайым атанған үздік жұп Қинаятов Санжар және Тұрсын Жәлі. Thank you.
Baby, this is my